Narodowe Święto Niepodległości jest świętem upamiętniającym odzyskanie przez Polskę niepodległości w 1918 roku. Święto to, obchodzone 11 listopada każdego roku, zostało ustanowione w ostatnich latach II Rzeczpospolitej, tuż przed wybuchem II wojny światowej. Narodowe Święto Niepodległości to najważniejsze święto państwowe w roku. Jest obchodzone dla upamiętnienia 11 listopada 1918 roku, kiedy to Polska odrodziła się po 123 latach niewoli. Odzyskiwanie przez Polskę niepodległości było procesem wieloletnim, a wybór 11 listopada był nieprzypadkowy. 11 listopada 1918 roku kapitulacja Niemiec na froncie zachodnim kończy I wojnę światową, a do Warszawy z Magdeburga przybywa Józef Piłsudski. Dzień odzyskania przez Polskę niepodległości upamiętnia przekazanie przez Radę Regencyjną władzy Józefowi Piłsudskiemu. Marszałek Piłsudski w tym dniu został naczelnikiem państwa. Po negocjacjach Piłsudskiego z Centralną Radą Żołnierską 11 listopada 1918 roku wojska niemieckie zaczęły wycofywać się z Królestwa Polskiego. Nieformalne obchody Święta Niepodległości zaczęto celebrować już w 1919 roku. Odbywały się wówczas parady wojskowe, msze za ojczyznę, a prezydent Rzeczpospolitej wręczał ordery najbardziej zasłużonym za męstwo w walce. Marszałek Józef Piłsudski na wniosek środowisk wojskowych 8 listopada 1926 roku wydał okólnik, w którym postanowił, że dzień 11 listopada będzie dniem wolnym od pracy w celu zachowania w pamięci, głównie młodego pokolenia, rocznicy odzyskania przez Polskę wolności i niepodległości. Dzień 11 listopada ustanowiono Świętem Niepodległości ustawą rządową z 23 kwietnia 1937 roku i do czasu wybuchu II wojny światowej święto to obchodzono tylko dwa razy, w roku 1937 i 1938. W roku 1945 władze komunistyczne ustanowiły dzień 22 lipca, datę podpisania manifestu PKWN, Narodowym Świętem Odrodzenia Polski. 11 listopada jako Święto Niepodległości zostało przywrócone przez Sejm IX kadencji ustawą z dnia 15 lutego 1989 roku pod nazwą Narodowe Święto Niepodległości. Idea święta 11 listopada, święta patriotyzmu, wolności oraz tolerancji, to nie jest święto polityków czy narodowców. To święto wszystkich Polaków, bo Polska jest tylko jedna. Gdy nie zrozumiemy wszyscy ducha i idei święta 11 listopada, będzie ono wciąż tylko pustym słowem. Pamiętajmy jednak, że wolność też nie jest dana raz na zawsze. A historia, jak pokazuje życie, lubi się powtarzać i nie kończy się nigdy. Świat na globusie wielki, zielono-niebieski, na nim rzeki jak czarne kreski, a miasto, moje miasteczko, jest zwykłą małą kropeczką. Nie widać na mapie tego, co widzę przez okno, że dachy domów w deszczu mokną, że drzewa w naszym ogródku głubią liście wolniutko. I nikt nie wie, że kocham moje miasteczko i dla mnie nie jest małą kropeczką. Gdzieś pomiędzy wielkim światem a dziką przyrodą znajduje się malownicze małe miasteczko, Biała Piska, której urokowi nie da się zaprzeczyć. Dziś my, spadkobiercy marzeń kilku pokoleń Polaków o niepodległej ojczyźnie, wdzięczni naszym praojcom za zwycięstwo w walce z zaborcami, zapewniamy, iż ofiara z krwi przelana na drodze do niepodległości nigdy nie zostanie zapomniana. Jesteśmy przecież obywatelami świata, Europejczykami, pamiętając jednocześnie, skąd nasz ród.
Nie wstydźmy się religii, tradycji i ideałów naszych przodków. Jesteśmy dumni z dziejów i kultury naszego miasteczka, naszej małej ojczyzny. Bo tak jak drzewo bez korzeni, tak naród bez historii nie ma szans na przetrwanie. Tego dnia za mało jest pójść do kościoła, być na apelu, uroczystości. Tego dnia ze wzruszeniem i śmiało demonstrujemy nasze narodowe barwy, wywieszając flagi w miejscach zamieszkania. Odwiedzamy groby żołnierzy poległych za naszą i innych wolność. Wyrażamy wdzięczność i cześć poległym i żywym bohaterom tamtych czasów i walk, bez których my nie mielibyśmy dziś możliwości trwania w suwerennej ojczyźnie, składania hołdu i cieszenia się życiem. Patriotyzm to święta sprawa. Jest on darem Stwórcy i nośnikiem naszej woli, rozumu i szczerej siły zaangażowania. 11 listopada to przecież znakomita okazja ku temu, by nasza lokalna społeczność stworzyła wspólnotę, która okaże wdzięczność i szacunek tradycji oraz pokoleniom Polaków, którzy poświęcili swoje życie dla naszej wolności. Mieszkańcy Białej Piskiej w tym dniu, chociaż na jedną wyjątkową chwilę, znajdują czas wśród codziennych trosk i zmartwień na wspólne celebrowanie obchodów Narodowego Święta Niepodległości. Nasi przodkowie potrafili wzbić się ponad przeciętność, by w tym dniu stanowić jedność. My też otwarcie pokazujemy, że lokalny patriotyzm nie jest nam obcy. Bierzemy chętnie udział w obchodach Narodowego Święta Niepodległości. Dbałość o naszą wolność, o tradycje, wartości duchowe, patriotyczne i religijne jest naszym obowiązkiem. I jesteśmy to winni ludziom, którzy za tę wolność oddali swoje życie. Tego nauczał nas wielokrotnie Ojciec Święty Jan Paweł II. I tym słowom bądźmy wierni. Doceńmy, że mamy to, co dla wszystkich najważniejsze. Własne, suwerenne państwo. Doceńmy to i budujmy naszą małą, gminną ojczyznę. Budujmy nasz piękny kraj, wolny od wewnętrznych sporów, silny gospodarczo i piękny kulturowo. Kraj, który będzie trwał wiecznie, siłą jedności serc, myśli i dążeń. Niech wspólny wysiłek wszystkich przyczynia się do rozwoju Rzeczypospolitej Polskiej. I poczujmy się dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Piękny to naprawdę obraz patriotyzmu małego miasteczka. A jak ciebie kto zapyta, kto ty taka, skąd tyś rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła. Wiem ja, bo mi o tym mama powiadała, żem dziecię tej ziemi, żem jest Polka mała. I wiem, jak mi Polska jest droga i miła, bo się w polskiej mowie pacierza uczyłam. Bo mnie polskie niwy chlebem swym karmiły, bo mnie polskiej pieści skowronki uczyły, bo mnie tam na niebie strzeże Matka Boska, ta polska królowa Dasza Częstochowska. Bo przy Bożym tronie wszyscy święci stoją i co dzień się modlą za ojczyznę moją. I więc ten paciorek polskiego dziewczęcia przyjm o wielki Boże w ojcowskie objęcia.
bo on się z mej duszy wyrywa jak łkanie, ojczyznę kochaną pobłogosław Panie. Dzieckiem miał na dolnej skwer królestwo białopiskich sfer. Sameczki na diablakach, swój dom w bialskich lasach. Z ryneczku patrzył w okien blask i skajki skręcał w stary park. Choćby był potem królem, powróci poprzez świat. Gdzie na mapie świata maleńki znak, gdzie się białka wplata w rosiński trakt. Tam promenada co tkwi nad białki brzegiem, gdzie domki są vis-a-vis o krok od siebie. Błądzi promenadą stęskniona myśl, chciałaby znajome mały sklepik, okienko jakieś, zaułek, sień i odnaleźć czas przeszłości swej cień. Zaciera pamięć zdarzeń moc, zostawi jakiś świt dzień noc. Podróże splakną w myśli, niepamięć wiele zniszczy. Lecz zieleń i nasz stary park i kasztan, gdzie wyryłeś raz splecione dwie litery, on jest, jest w jednym z miast. Gdzie na mapie świata maleńki znak, tam marzenie wraca w ojczysty szlak. Mazurskie słońce tam lśni, księżyc mazurski. Mazurskie snują się mgły nad brzegiem Białki. Na ciasnych uliczkach swój pisze ślad i on cię zawiezie śród zgiełku.